Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para peserta Progress 2020, selamat berseminar. Terima kasih kepada pihak penganjur, Sekretariat Siswaza, Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan, Universiti Kebangsaan Malaysia atas undangan ini. Memperkasakan sains sosial dan kemanusiaan dalam kelaziman baru merupakan tema Progress 2020. Progress atau Seminar Pasca Siswaza yang dianjurkan Fakulti Sains Sosial Universiti Kebangsaan Malaysia kali ini dijalankan secara maya. Ternyata wabah masih meledak. Malah di kebanyakan penjuru dunia, ia kian meliar. Sejak tahun 2020 bermula, kita di Malaysia sudah dapat menghidu aliran wabah ini. Rupa-rupanya seperti satu rahsia. Di sebuah makmal di Wuhan, China, virus corona mempunyai ceritanya tersendiri. Pelbagai tebakan dan sangkaan bahawa wabah ini sama ada merupakan ciptaan malah mempunyai agenda sulit yang masih merupakan teka-teki. Mahu atau tidak, jangkitan, penularan dan kematian demi kematian menjadi saksi dan bukti bahawa ini adalah petaka. Maka sebagai manusia yang berfikir, kita harus belajar dan berikhtiar mendapatkan kaedah mendepani suasana aneh dan asing ini. Sekarang kita harus mempunyai penataan baru dalam menjalani hidup, termasuk bagaimana nanti warga bidang sains sosial dan kemanusiaan mahu bersikap dengan sekatan, kurungan dan hawa yang ternyata misteri sekali. Hidup harus dilanjutkan, malah hidup harus dikendalikan dengan lebih bijak. Penuh tumpuan, namun saksama untuk semua keadaan. Bijak kerana masa seakan-akan milik kita sepenuhnya. Dalam keterkurungan, tanpa ada jadual rasmi seperti dahulu, kita menjadi pengemudi masa kita sendiri. Tanggungjawab yang pelbagai dan tentu sekali berganda-ganda daripada biasa menuntut tumpuan yang lebih. Khasnya apabila latar kerja sudah beralih ke ruang domestik, rumah atau di tempat masing-masing. Suasana dan pengisiannya turut berubah. Tidak kira kita sebagai pensyarah, penyelidik, mahupun yang sedang menjalani pengajian di peringkat sarjana dan doktor falsafah. Sebagai ahli masyarakat sains sosial dan kemanusiaan, banyak perihal yang harus diambil kira dalam perjalanan canggung ini. Kesaksamaan harus sekali dipertimbangkan. Kita belajar membahagi hak-hak yang mungkin selama ini terabai atau sama sekali kita tidak ambil peduli. Maka dalam jurus kehidupan aneh, asing atau abnormal ini, ada beberapa tata cara kehidupan baru yang perlu dipertimbangkan dan kemudian diadili sebaiknya untuk dijadikan amalan. Ada beberapa amalan yang mungkin tidak pernah menjadi kebiasaan sebelum ini. Kini mula menjadi rutinitas, menjadi kelaziman baru. Melihat keluar jendela. Kita terkurung, ya, sepanjang siri 14 hari kita masih dikurung. Ada kalanya kurungan itu berjeda dan kita dapat melepaskan diri. Namun nanti siri kurungan itu berulang lagi. Malah kalau dibenarkan keluar, kita masih terkurung dengan sekian syarat. Sekian lama kita bebas. Kita seakan terlupa betapa kebebasan itu satu anugerah.
Kita hanya menghargainya apabila kita terkurung, apabila kita kehilangan kebebasan itu. Dan sekarang, betapa kita sangat menikmati sinar matahari yang jatuh di atas kulit muka. Merasa nyaman akan angin yang derunya menjadi pengubat setelah seharian dikurung. Tinjauan pengalaman Ruzi Suliza Hashim 2020 mengikuti satu laman di Facebook tentang melihat keluar jendela. Menarik untuk dilihat. Ya, namanya View from My Window. Mula dibangunkan Barbara Duriau pada 22 Mac 2020. Ia merupakan ruang catatan berbahagi gambar yang dirakam semasa arahan kurungan dan sekatan pergerakan. Ada sahutan dan tanggapan dari mereka yang mengikutinya dari banyak penjuru benua dari 160 negara. Menarik sekali mereka saling tidak mengenali, namun mereka mempunyai satu persamaan, iaitu mereka terkurung hanya melihat dunia dari kotak jendela lalu saling bertukar pandangan di ruang Facebook itu. Ayo, sekarang saya mengajak saudara melihat dari kotak 4 segi atau apa sahaja ukuran jendela saudara. Cuba kita tinjau apa yang ada di luar melalui ruang terbatas itu. Apa yang ditawarkan kepada kita dalam keterbatasan itu? Bukankah setiap hari kita melihat perihal yang sama? Atau adakah ketikanya apa yang sama itu melangkaui imajinasi kita? Sehingga yang sama itu kemudiannya akan bersilih. Di luar jendela rumah, saya melihat pohon kemuning. Ya, memang ada pohon kemuning di taman kecil di hadapan rumah saya. Dahan dan rantingnya melingkari pagar rumah. Tiba-tiba, kini pohon itu bertukar ganti menjadi pencaran nuansa yang terdapat dalam fakulti pemikiran. Saya melihat dahan dan rantingnya merayap ke pelbagai ruang sains sosial dan kemanusiaan, wilayah kesarjanaan kita. Ya, ini pohon kemuningnya, sangat indah ya, dan sangat wangi. Daun kemuning menawarkan wacana bahasa. Daun atau bahasa daun sebenarnya satu bentuk komunikasi masyarakat tradisional Mandailing. Pohon kemuning yang sama mengirim kita isyarat tentang pohon yang memperagakan wacana new nostalgia atau mungkin intrik pasca kolonial sejarah dan pertelingkahan politik, malah perbalahan ekonomi yang mungkin bergerak secara domino dengan pertelingkahan politik tadi. Pasti juga pohon yang sama menghirit kita ke ruang perbahasan tentang alam sekitar yang tidak pernah berkesudahan. Isu akta terhadap pencerobohan tanah dan hutan atau mauduk amalan pertanian baik, Good Agricultural Practices, GAP. Pohon yang mempunyai ihwal kehijauan dapat dijalin dengan jurus psikologi malah dalam kerangka yang banyak dibawakan misalnya oleh sarjana Theodore Roszak 1995 tentang konsep eco-psychology, eco-therapy atau nature therapy atau green therapy. Kajiannya bagaimana alam tabi'i sangat menjadi penawar yang mujarab bagi meneduhkan rusuh manusia. Ada lajur yang dapat dilebarkan menerusi lensa ekofeminisme, ekopelancongan, ekoperniagaan, malah ekoperubatan. Rata-rata pohon kemuning di luar jendela itu dapat memencarkan beberapa capahan bentuk penelitian yang mencakupi wilayah sains sosial dan kemanusiaan. Bukankah itu majis? Bukankah itu keajaiban yang boleh dicipta dalam kekangan ruang dan masa? Tahukah saudara, apa yang dapat merubah pohon kemuning tadi menjadi aneka judul penelitian baru kita? Benar saudara, imajinasi.
Bidang penelitian saya iaitu sastra bandingan dan kreativiti banyak menuntut kuasa imajinasi dalam fikiran dan kewarasan. Saya percaya kuasa yang sama itu perlu ada pada saudara sebagai peneliti dalam bidang sains sosial dan kemanusiaan. Penaklukan imajinasi itu akan banyak berlaku seterusnya dalam hal kita mencatat, menulis jurnal. Ya, jurnal. Kelaziman baru ini bagus sekali diisi dengan menulis jurnal. Kita belajar menulis jurnal sebagai calon sarjana falsafah atau kedoktoran. Perkataan jurnal sangat menghantui. Ia adalah tuntutan besar dan syarat asas sebelum ijazah dapat dipegang. Sama ada kita rasa terperangkap dalam urus niaga jual beli dalam pasaran keilmuan, iaitu kita harus membayar sekian ratus dan ribu untuk menerbitkan jurnal yang sebenarnya merupakan hasil fikiran dan penakkulan kita. Ya, memang satu fenomena yang menjengkelkan tentang jurnal, ya. Namun inilah yang menjadi permainan dunia kesarjanaan hari ini. Tetapi maksud jurnal di sini bukanlah merujuk jurnal terindeks, Scopus, ISI atau deretan jurnal yang ada tanda Q itu. Jurnal yang saya maksudkan di sini adalah catatan harian kita. Mungkin dulu ia diistilahkan sebagai catatan harian atau diary. Tapi hari ini banyak bentuk jurnal harian elektronik. Seperti saya sendiri, walau saya pribadi tidak senang dengan Facebook, Twitter atau Instagram, saya memiliki sebuah blog yang aman atau saya namakan satu ruang ekspresi sebenarnya untuk saya banyak mencatat. Keterkurungan antara hadiah besar untuk kita dapat berdiam. Tidak banyak pergerakan yang dapat dilakukan secara fisik. Ada kalanya berlaku sekatan pergerakan dalam istilah PKP atau sering juga bersyarat kita harus berdiam di dalam rumah. Saat berdiam lama, sebenarnya banyak yang bermanfaat dapat kita lakukan sebagai saintis sosial dan kemanusiaan. Kebetulan juga kita hampir memasuki tahun 2021. Pasti kita akan mendapatkan buku catatan baru. Mungkin seperti ini, ya, rupa buku catatan saudara. Sebuah tanggapan yang menarik oleh Tausif Mehrali menerusi bukunya Jim Journal 2020, bahawa dengan menulis jurnal, ia bukan sahaja menumbuhkan cara berfikir. Manfaat selebihnya adalah ia menumbuhkan lagi jiwa kita. Menulis catatan yang pendek dan ringkas, namun ia adalah baris-baris yang berupa perwakilan tiap rasa dan deru indera yang didepani setiap hari. Ia adalah catatan yang mengilhamkan buat seorang saintis sosial dan kemanusiaan. Catatan lazimnya dirakam dengan perasaan yang pelbagai, namun ia menuju kepada rasa nyaman, terarah dan mudah-mudahan membuahkan manfaat. Menurut Tausif Mehrali lagi, penulisan jurnal antaranya adalah ruang mencatat segala yang difikir termasuk kerisauan dan harapan. Dampak baiknya adalah apabila latihan menulis setiap hari dengan tidak menuntut masa yang panjang, ia dapat menjadi ruang latihan untuk kita bersyukur atas perkara-perkara kecil yang berlaku setiap hari. Perasaan bersyukur itu akan menjadi ilham yang luar biasa. Menulis jurnal membantu kita berasa nyaman dan dengan kesukaran. Misalnya seperti pengalaman kita dikurung sekarang. Peluang menulis ini menjadi ruang untuk kita jadi lebih fokus. Khasnya apabila penakkulan yang dilakukan menghubungkan kita dengan kepercayaan yang kita anuti. Jadi, apa pula hubungan menulis jurnal ini dengan kerja penyelidikan kita? Sebenarnya, menulis jurnal dengan cermat, dengan banyak memerhati secara lahiriah
atau dengan jiwa akan satu subjek menuntun saintis kemanusiaan lebih kritis. Menulis ini lazimnya sangat terkait dengan pembacaan. Apa yang lebih baik dapat dilakukan peneliti sains sosial dan kemanusiaan seperti kita selain daripada membaca? Kali ini disebabkan masa yang relatif panjang, pembacaan kita seharusnya jauh lebih rapi, lebih mendalam, lebih kejap, lebih mendasar. Saat membaca, kita juga mencatat sama ada di tepi jidar atau margin halaman buku atau sekadar digariskan atau diwarnakan highlighting. Ia bermakna ada fikiran yang berjenjang extended Ada naratif lain yang tumbuh secara perlahan-lahan dalam fakulti pemikiran kita. Satu kata, satu frasa atau satu ayat dalam buku yang dibaca, atau mungkin juga ia bukan buku fisik tetapi buku elektronik, memungkinkan ia mencapahkan makna yang lain. Daftar kata atau daftar pustaka, literature notes, yang diselangi antara baris bacaan sebenarnya memberikan kesan khas. Ia membuat kita cermat, tidak buru-buru, sebaliknya kita membaca dengan lebih berseni. Kita akan mencatat perkataan, kata kunci atau mula menanda dan ternyata ia bukan hanya sekadar sebuah catatan. Ternyata ia adalah dialog antara kita dengan penulis. Ada talun pemikiran antara baris dan helaian buku berkenaan. Menulis dalam selang-seli membaca sebuah buku adalah menanggapi, berdialog dan seterusnya menakul apa yang diperagakan penulis berkenaan dalam bahasa minda kita sendiri. Ia adalah proses atau perjalanan jenjang tadi terhadap apa yang dibentangkan di hadapan mata kita. Dan ia jarang berlaku saat kita buru-buru atau kita tidak punya masa yang panjang. Bukankah sebelum wabah datang, kehidupan kita sangat singkat? 24 jam yang diperuntukkan hampir tidak memadai untuk melakukan kerja pembacaan, pemahaman, perbahasan, apalagi dengan aman kita dapat berdialog dengan pemikiran penulis buku yang sedang kita pegang. Semuanya mahu cepat dan hasilnya tentu tidak memberi kesan yang baik dalam penulisan makalah atau tesis. Ia menjadikan tulisan kita tidak bermakna, tidak dapat dipertanggungjawabkan. Malah sering ia terperangkap dalam isu menciplak kerana yang berlaku hanya penyalinan idea, malah penyalinan ayat demi ayat dari buku yang dibaca. Sewaktu saya menjalani pengajian di peringkat kedoktoran di Nanyang Technological University hampir 20 tahun lalu, ke kampus setiap hari sepanjang 3 tahun dengan mengambil MRT, saya sering melakar peta minda dalam coach kereta api. Hampir 2 jam pergi balik, saya banyak melakukan lakaran dan catatan daripada bahan rujukan yang dibaca saban hari. Saya percaya ia merupakan latihan yang bagus untuk perancangan penyelidikan yang sedang saya jalankan waktu itu. Semua ini yang akan menumbuhkan permasalahan kajian, batasan kajian, objektif kajian dan sangat membantu kita menulis dengan lebih kritis kajian lepas nanti. Kajian lepas atau literature review atau surutan kajian nantinya bukan sahaja merupakan daftar kajian yang orang lain pernah jalankan. Sebaliknya, ia menjadi medan dialog kajian yang kita mahu jalankan dengan apa yang sudah dilakukan sebelum ini. Kita menawarkan satu wilayah baru dan segar dalam korpus ilmu yang ditumpukan. Kita sebenarnya bukanlah mengisi kelumpangan kajian mereka. Sebaliknya, apa yang kita lakukan adalah meraihkan korpus ilmu yang kita minati untuk diperluaskan lagi. Menerusi catatan dan pembacaan ini
selain daripada siri dialog, bukankah kita sedang berkelana mencari makna penyelidikan? Untuk apa ia dilakukan? Makanya kita sekarang sedang mencari dalam suasana keterkurungan ini. Naratif pencarian antara naratif kepungan. Latar belakang pendidikan saya adalah kesusasteraan. Secara khusus, saya mendalami bidang kreativiti dan secara bandingan turut melakukan kerja intertekstual, iaitu melihat adanya hubungan sesebuah teks dengan teks yang lain. Dalam pengajian kesusasteraan, ia dipanggil sastra bandingan. Saya menemukan satu contoh klasik yang menarik diajukan oleh E.M. Forster dalam buku langkanya. Buku langka ni maknanya buku lama ya. The Aspect of Novel, terbitan 1927. Dalam buku ini yang membicarakan dua jenis naratif, tentu saudara pernah membaca novel atau mungkin cerita pendek atau cerpen yang mengandungi plot naratif ni. Pertama dinamakan sebagai the quest narrative atau naratif pencarian, dan keduanya adalah the siege narrative, benar, naratif kepungan, yang seperti kita sedang dikurung sekarang akibat wabah yang liar ini. Kita tidak dapat ke mana-mana, saudara. Saya mengambil contoh naratif pohon kemuning di awal tadi yang dapat menumbuhkan satu penelitian yang menarik terkait dengan kajian pelancongan. Benar. Memang aneh kita mahu menjalankan kajian pelancongan saat tidak ada pergerakan keluar sempadan. Malah saya pernah ditertawakan teman di jabatan kerana memikirkan pelancongan boleh terjadi ketika pengepungan berlaku. Orang yang mentertawakan saya menyatakan tidak mungkin ada pelancongan semasa wabah meliar. Saya fikir dia tidak tahu imajinasi saya sedang bergentayangan menerusi kerangka siege naratif Forster tadi. Saya turut mahu saudara ada ruang berimajinasi begitu. Saudara cuba bersahabat dengan kurungan dan keterbatasan ini untuk mencapai makna penyelidikan saudara. Cuba saudara berimajinasi. Saudara perlu berimajinasi. Pastinya juga saudara harus ada kreativiti. Saya melihat, saya ubah slide ya. Saya melihat dalam keterkepungan ini banyak bentuk perjalanan boleh dilakukan dengan dukungan pelbagai peranti dan teknologi. Kita akan berjumpa dengan aneka istilah seperti virtual tourism, virtual reality tourism, smart tourism, augmented reality, atau NFC, Near Field Communication. Pelancongan maya sebegini sangat menuntut bekalan intelektual, pembacaan, dan kemudian bagaimana ia dapat terakam dalam batiniah jiwa sang pelancong. Dalam kajian pelancongan, saya percaya ia turut terpencar dalam sub pelancongan kesusasteraan atau literary tourism. Saya mengambil contoh perjalanan saya ke Turki sebaik sebelum wabah menular, iaitu pada penghujung tahun 2019. Jadi saya sempat ke Pamukkale, ke Konya, ke Kapadosia, ke Kayseri di Turki. Saya melihat pohon kemuning kita tadi kini sudah berubah menjadi pohon musim rontok di Kapadosia atau di Konya. Pohon yang tinggal hanya ranting dan daunnya sudah hilang di bawah angin dingin. Jadi gugurnya begini. Saya bayangkan ia akhirnya menjadi begini. Saya di bawah teduhan pohon rontok ini, saudara. Ini gambar saya ingat di
Cappadocia, ya. Pembacaan saya sebelum dan selepas ke Konya sangat intensif tentang Jalaluddin Rumi, seorang penyair Turki yang masyhur dengan puisi cinta ketuhanan dan kemanusiaan, dan dalam catatan sufinya. Saya bukan hanya membacanya di atas kertas atau di buku-buku Rumi. Saya tidak hanya mencatat di jidar atau mewarnakan pernyataan yang menawarkan dialog yang berjenjang. Saya mula membaca untuk memenuhi ruang pemikiran. Saya menakul dan saya mula mencambahkan perbahasan tentang makna kurungan dalam kerangka sufisme Rumi. Saya ke lokasi kawasan pemakaman Rumi yang menjadi tumpuan pelancong seluruh dunia, khasnya pengikut puisi-puisi Rumi. Kebetulan, waktu saya sampai di sana pada 16 Disember 2019 lalu, sehari sebelum hari besar Rumi iaitu ulang tahun harinya berpulang. Maka ruang pemakaman Rumi penuh dengan para pengikutnya. Ramai yang memegang buku puisi Rumi, ada yang membaca Al-Quran, ada yang sedang bersila dalam bulatan kecil, pasti saja mereka dalam diskusi tentang Rumi. Ayuh saudara, saya ingin membawa saudara menziarahi Rumi dan Konya sebentar dalam berikutnya. Ini merupakan pemakaman Rumi dan kita ke video di
di sana, di pemakaman Rumi sebentar. Baik, begitulah sedikit paparannya ziarah kita ke pemakaman Rumi di Konya. Saya melihat bahawa ziarah saya ke Konya itu dalam lensa yang menarik sekali melalui Mathnawi, catatan fihi mafihi dan puisi-puisi Rumi seperti yang diperagakan dalam slide ini. Sama ada saya dapat tiba secara fisik di Konya atau secara maya, ia sangat diperteguh dengan bacaan-bacaan berkenaan. Ini juga merupakan lanjutan daripada buku-buku Rumi yang secara intertekstual ditulis misalnya oleh novelis Elif Shafak dan beberapa esei tanggapan dalam buku The Same Gate. Kemudian perjalanan batiniah kembara jiwa itu mungkin juga lebih mendasar berbanding perjalanan fisik yang saya fikir rata-rata hanya dipenuhi keseronokan lahiriah dan mudah hilang dan dilupakan. Misalnya menonton tarian samak, tarian putar Rumi, ini membawa kita masuk ke sebuah ruang penyerahan. Cuba saudara perhatikan sebentar dengan video singkat ini tentang tarian samak atau tarian putar Sufi Rumi ini. Begitu ya, nikmat sekali memerhatikan mereka berputar. Sebenarnya falsafah tangan menadah ke langit dan tangan menunduk ke bumi, saya menjadikannya sebagai catatan dalam cerpen yang saya hasilkan sekembali dari ranah Rumi. Jadi ini merupakan slide yang saya tunjukkan ini. Di kanan itu merupakan cerpen saya berkenaan dengan perjalanan saya ke Konya dan khasnya sewaktu menonton tarian samak itu, dan sebelah kiri itu merupakan catatan saya dalam siri pengembaraan itu. Apa yang saya catat dalam cerpen saya begini, antaranya berbunyi, kau lihat dua belahan tangan saat dia berputar. Tangan kanannya mengarah ke langit, sementara tangan kirinya menuju bumi. Ia adalah tamsilan bahawa setiap kurniaan Allah harus disyukuri untuk diberikan semula kepada sekalian makhluk melalui cinta. Maka kita juga harus belajar menjadi seperti bumi dalam perihal kesederhanaan. Tidak pernah pungah dengan apa yang ada di tangan. Sebaliknya meneruskan kehidupan dengan kerendahan hati. Ayo, kita tanggalkan kebanggaan, kita kenakan baju kerendahan hati, kita berputar menuju dia, kita berputar menuju cinta. Judul cerpen saya itu adalah 1000 Pohon Sukma dan Satu Jalan Menuju Cinta, diterbitkan dalam Dewan Sastra Mac 2020. Kesan perjalanan dan pembacaan ini membawa saya kepada penulisan seperti ini, tanggapan saya tentang kembara jiwa itu. Dan ini saya
lihat sebagai satu keajaiban yang berlaku, pelancongan jiwa dalam wabah. Saudara, ini juga merupakan sebuah wacana pelancongan versi musim wabah. Pelancongan, saya namakan pelancongan berkelaziman baru. Saudara juga harus dapat mencipta majlis dalam penelitian dan tulisan saudara tanpa rasa tersekat dengan halangan seperti wabah. Mungkin ini yang dinamakan sebagai kelaziman baru. Jadi apa yang cuba saya sampaikan dari contoh mauduk pelancongan maya ini adalah tiada apa yang dapat membataskan imajinasi saudara bagi meneruskan kerja penyelidikan dan penulisan walau ada yang menghambat seperti wabah sekarang. Saudara harus ada belokkan lain, pilihan lain untuk melanjutkannya. Saudara harus berani melanggar sempadan kelaziman. Jadi ini sebuah contoh cerpen saya yang diterbitkan di Berita Harian 26 April 2020, juga hasil daripada perjalanan spiritual saya ke Konya. Judulnya Sulapan 7 Pencinta. Saya cuba kaitkan dengan saat saya berada di Ephesus, yang diyakini merupakan gua Ashabul Kahfi, yang kita kerap baca ya setiap Jumaat, surah Al-Kahf. Saya baurkan pengalaman spiritual itu gabungan dengan pembacaan Al-Quran saya, dan saya fikir keseluruhan latar itu merupakan satu pelancongan maya, satu pelancongan batiniah. Penutup saudara, ada yang mahu kembali kepada kehidupan masa lalu. Setelah sepanjang tahun 2020 ini, kita terkurung. Saya tidak pasti adakah ia akan kembali semula menjadi latar yang sama seperti sebelumnya. Namun apa yang disebut Allah dalam Al-Quran, Allah menjanjikan kemudahan bersama-sama kesukaran. Ya, dalam kesempitan kita terkurung sepanjang musim wabah ini, sebenarnya kita sedang menghimpunkan sejumlah anugerah. Seperti yang sempat saya berbahagi di awal pembentangan tadi, kita diberikan ruang masa yang nyaman dan lapang untuk berfikir, membaca dan mencatat, terus mencatat saat dikurung. Jadi, usah keciciran saudara. Usah kita keciciran anugerah yang jarang sekali kita perolehi sebelum ini. Malah sebenarnya kita harus banyak bersyukur. Akhir kata, selamat maju jaya. Mudah-mudahan Allah yang basit, Allah yang melapangkan, dan Allah yang hafiz, Allah yang maha memelihara akan melapangkan dan memelihara jalan kerja penelitian dan penyelidikan saudara sebagai saintis sosial dan kemanusiaan. Saya tutup pembentangan ini dengan beberapa baris kata-kata Jalaluddin Rumi. Saya terjemahkan menjadi ini. Mahukah engkau menjadi penziarah di jalan cinta? Syarat pertamanya adalah merendah serupa debu dan abu. Saudara, kata-kata ini sebenarnya sangat mengajar kita untuk terus tunduk dan penuh kerendahan hati dalam berdepan dengan cabaran wabah ini, sambil kita mengakui kebesaran Allah atas apa yang terjadi. Sekian, terima kasih atas perhatiannya, dan sekali lagi selamat maju jaya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.